Maranata, Señor ta biniendo, 23 di yüni, Sindikatonan i monopolionan. P'esei, tene pasenshi, rumannan, te na e benida di Señor. Ate kunukero ta spera pa e presioso fruta di e tera, teniendo pasenshi kuné te ora ku e haña e awaserunan trempan i lat. Santiago sinku, versíkulo shete. E sindikatonan lo ta un di e agensianan ku lo trese riba e mundu aki un tempu di angustia ku nunka tabata tin for di tempu ku e mundu aki a kuminsá. Den tur nos statnan grandi lo bai tin un maramentu den bultonan dor di e konfederashonnan i dor di e unionnan ku a wòrdu formá. Hende lo goberná otro hende i eksigí hopi for di nan. E bidanan di esnan ku ta ninga di uni ku e unionnan aki lo ta den peliger. E trabou di e pueblo di Dios ta pa prepará pa e eventonan di e futuro, ku pronto lo bin riba nan ku un forsa rápido i peligroso. Monopolionan grandi lo wòrdu formá. Hende lo mara nan mes huntu den unionnan ku lo lora i dobla nan den e gara di e enemigu. Algun hende lo uni huntu pa gara tur e medionan ku por wòrdu optené den sierto tipo di negoshinan. Sindikatonan lo wòrdu formá i esnan ku ninga di uni huntu ku nan lo ta hendenan marká. E unionnan aki ta un di e señalnan di e último dianan. Hendenan ta wòrdu mará huntu den bultunan kla pa wòrdu kimá. Nan por ta miembronan di iglesia, pero miéntras ku nan ta pertenesé na e unionnan aki, ta imposibel pa nan warda e mandamentunan di Dios. Pasobra pa pertenesé na e unionnan aki ta nifiká ignorá henter e Dies Mandamentunan. Stima Señor bo Dios ku henter bo kurason i ku henter bo alma i ku henter bo mente i ku tur bo forsa, i stima bo próhimo manera bo mes. Marko diesdos, versíkulo 30 i 31. Kon hende por obedesé e palabranan aki i forma unionnan ku ta hòrta e klase mas pober di e ventahanan ku hustamente ta pertenesé na nan, dor di prevení nan di bende òf kumpra, ku eksepshon di bou di algun kondishonnan? Esnan ku ta deklará di ta yunan di Dios, den ningun kaso mester mara nan mes huntu ku e sindikatonan ku a wòrdu formá òf ku ta bai wòrdu formá. Esaki Señor ta prohibí. Esnan ku ta studia e profesianan, nan no por mira i komprondé kiko ta dilanti di nos? Pronto nos mester bai tin ku enkontrá ku kuestionnan importante i nos ta deseá di ta skondí den e kloof di e baranka pa nos por mira Hesus i wòrdu yená i inspirá dor di Su Spiritu Santu. Nos tin ningun tempu pa pèrdè, ni un solo momentu.